Goden Dag, leve Lüe. Ik sin Bruns August un de Schaulmester hier in Dörpe. Wi befinnt üs in Johre 1880. Un ik ho 'ne kleine Geschichte uppeschreven, de sik he 1789 todrogen hebben sall. Ik will se jük mal vertellen. Passet up! De Chaasmersche Latüchte. Bi Chöttingen, dor litt en Dörp, dat Chaasmer werd et nennt. Düt kennt von oller Tiet al her jeed chöttingsche Student. Dor gifft et gauen Schnaps un Beer un Danz mit frischer Wost. Studenten un Philister toht dor jeden Tag tor Kost. Vör Johren wöör nun ok einmal na Chaasmer rutegahn veer lustige Studentenjungs un harrn tau gau sik daan. Se sungen hell un sungen luut: Nach Hause, nach Hause, nach Hause gehen wir nicht. Wie et buten donnert, störmt un deit un reent un weerlücht. Dat stöör de Bengels overs nich, se sopen un hanteren, bet stekedüstere Middernacht sik lagere up de Eern. Dor endlich harr et en Ennemal, un et haat: Nu fort na Huus! Un buten was et sau düster jök, dor funn keen Katt 'ne Muus. Zwoors harrn se gaut sik illumineert, doch hulp ne dorbi nix. Dat lüchte blot na hinnen hen. So was de ganze Witz. Probieren wollen wir's noch einmal, see een, un nu gung 't um. Padauz, fell de in Schraven rin, un he weltere sik in Drecke rüm. Un düer was nu gauen Raat, da raapt der Wirt un seggt: De Schauster Knuff de sik in kofft, harr up de Bank sik leggt. He hett den Ruusch verslapen jetzt un is weer ganz plombill. He will de Herrns na Huus henlüchten, drum tövet se noch 'ne Wiel. Na, endlich steveln se denn los. De Schauster lüchte vör. Ganz lustig gung 't dör Reen un Storm, dör dick un dünn hendör. Wer düssen Weg von ollers kennt, de waat, dat was en Stück. In hohlen Schraven de Düvel sülmst herbreken konnt dat Genick. Bet dorhen wören se glücklich fohrt. Doch jetzt kamm 't angebruust, as wenn de ganze Hölle los un drüber weghen suust. Un futsch! Was öre Lecht nun ut. Was fangen wir nun an? Se kregen Füertüge rut un streken Tünne an. Et hulp ne aver allens nix, un düster bleev de Straat. Doch segg ik jük, so'n Schauster Knuff warrt ümmer wicken Raat. He harr 'ne linnen Hosen an, de was nich mehr ganz nee. Dor wören de Müse inne west, so an der Innenstee. Dor pötere ha wat Hellet vör. Of et witt was, wat waat ek. Un see, nu folget sa man na den Striepen hinner mek. Un ein Komet mit sienen Schweif tüht use Schauster hen. Un süh, ha levert richtig jöck de veer Sedentens hen. Siet düsser Tiet, dat Knuff sau hett de veer na Huse lücht, werd düsse Oort von Lüchten nennt de Chaasmersche Latücht. Ja, du hast mich jetzt verrückt gemacht, merkst du was?